Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab yom. Cas yuav tsis txaus ntseeg li tiag. Yus xav hais tias nej muab yus dag dag mas txaus niam yus tib leeg tib phem xwb no yom. Ua cas tus phem tus zoo kuj muaj thiab mas ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov txim thiab no yom, qhov kuv hais li no thiab kuj hnov tau hais tias hnub tim 25 rau 26 no pom tau hais tias cas tus niam npawg Kub Ham thiab npawg Kub Ham nkawd kuj pom tau lawv tias sib nrauj no, xyov yog tias ua content los los yog hais tias yog nrauj tiag tiag na, kuv kuj tsis paub qhov tseeb thiab yom, tab sis pom lawv muab tso tso tawm kawg li nkaus li thiab. Yog li ntawd no peb kuj tsis paub tias seb ho yuav dag los tiag thiab na, tab sis kuj pom tau tias li qhov video kuv muab tso rau nej saib ntawm no, tsis paub hais tias yog nkawd ua si ua tiag los ua dag li na, tab sis ntsia xab phaj no mas tej zaum yog tiag thiab, rau qhov tias niam Kub Ham nws los kuj sau nws tej khoom tawm tag hauv tsev tuaj mus li lawm thiab no na yom. Ces kuj tsis paub tias yog tim leej twg tiag li, tab sis raws li xab phaj kuv ntsia ntawm no ces tej zaum yuav yog tim tus txiv yog qhov ntau na, tus txiv tim tus npawg Kub Ham no nws yog qhov ntau me ntsis, rau qhov tias pom tias tus niam twb yeem los sau khoom kiag hauv vaj hauv tsev lawm no ces tej zaum yuav yog tim tus txiv me ntsis na. Ho yog tias tim tus niam no mas seb nws puas muaj plhus los sau xwb yom, muaj plhus los sau no muaj cai nyob tom qab hais tsis lig na. Tab sis ntsia xab phaj no mas tej zaum yuav tim tus npawg Kub me ntsis, ua rau tus Zuag Xyooj los yog tias tus niam Kub Ham no nws thiaj li tau los sau khoom yam luag ntxhi no na. Ces yog li ntawd peb soj qab saib mus thiab seb nkawd ho yuav ua li cas txuas mus ntxiv. Lawv twb tso tso los lawm thiab tab sis qhov no yog kuv coj los txiav xwb los tus me npawg Kub Ham no pom los kom nws txhob xav li cas rau kuv thiab txhob chim txhob tu siab txhob npau taws rau kuv na. Qhov no yog ib qho kev kawm paub rau ntawm yus tus kheej hais tias thaum lawv tsis yuav yus ne, thaum lawv yuav yus ne ho zoo cas, lawv tsis yuav yus ho zoo cas thiab no na yom. Thov txim thiab na npawg Kub Ham na, kuv tham me ntsis rau koj thiab npawg. Tsis ua cas npawg, tsis yog tham koj, kuv tham kuv tus kheej ua ntej tuaj mus yog. Kav liam yog lawv tsis yuav yus, yus tsis yuav lawv, kav liam puas chawj yog. Tav nyag pog laus no lawv siab phem phem, siab nyoos nyoos. Kav liam puas chawj yog, txhob mus thab yog, tso plhuav tseg. Es kuv mas xav tias kuv nyob tsev, koj mas koj twb niaj hnub ua movie ces qhia kuv es kuv tuaj nrog koj ua movie xwb npawg yog. Es txhob mus thab cov nyag pog laus no, pog laus no siab nyoos nyoos li os. Lawv yog poj nrauj kaum tawm tos poj nrauj no ces lawv lub siab nyoos nyoos siab tawv tawv na. Kav liam npawg yog. Lawv hais tias nrauj yus yog ib qho zoo tab sis yus hais tias yus nrauj lawv, lawv nrauj yus yog ib qho zoo thiab. Yus yeej tsis xav li cas thiab yog. Kuv mas kuv xav hais tias cas yus ho xiam yus txoj kev hluas rau nws xwb na, ua txog kawg lawv tseem tsis pom yus txoj kev zoo thiab na. Ces txhob tu siab thiab, peb cov hluas los peb xiam yus lub cev me ntsis rau lawv xwb tsis ua cas thiab, kav liam puas chawj. Es qhov no ces lawv muab nyiaj los ntxias yus txoj kev hluas ib vuag rau lawv xwb los kuj kav liam puas chawj yog, xav tias ib zaj npau suav phem xwb npawg Kub Ham yog. Yog tias qhov no kuv tham no rau koj npawg xwb. Es kav liam, lawv tso yus ces npaum nkaus li yus dim plaws ib tug noog, zoo nkaus li tus noog los muab kaw rau hauv lub nkuaj lub pob tawb na, yus dim plaws hauv lub pob tawb pais ces yus xav mus txoj kev twg mus tau. Yus xav mus ua si txoj kev twg los yus mus tau, ywj yus siab, tsis muaj tus cem, tsis muaj tus khoo, tsis muaj tus hais. Yuav tham cuaj leeg kaum leej ib hmo no yus tham ob peb tug hluas nkauj los tsis muaj tus twg cem yus npawg Kub Ham yog. Kav liam, yog ib qho zoo yog ntxov tso ntxov zoo ib yam hais. Lawv mas lawv hais tias lawv ntxov tso yus mas ntxov zoo, tab sis yus tias yus ntxov tso lawv, lawv ntxov tso yus ces yog ib qho zoo thiab no xwb na. Ces qhov no kuv kuj los tham li no rau tus npawg Kub Ham xwb, ces thib no kuv yuav tham los rau tus niam Kub Ham los rau tus Zuag Xyooj no na yom. Txhob tu siab thiab na, tus muam Zuag Xyooj na, txhob npau taws thiab. Nej pom tau tias peb cov hluas hlub tsis tau nej lawm ces kav liam puas chawj, kav tsij rov qab mus hlub nej tej me nyuam na. Nej los haj cas tsis yog hais tias nej tsis zoo thiab, nej zoo zoo kawg, tab sis kuv yeej hais ncaj rau nej hais tias nej, koj yog kuv ib tug muam kiag, kuv Hmoob Xyooj thiab. Kuv hais ncaj rau nej hais tias nej cov laus zog na yom, nej muaj hnub nyoog zog ces nej npav siv nej txoj kev coj los khoo peb, thiab nej nyob teb chaws Amelikas ces nej muab nej txoj cai Amelikas coj los yuam peb txoj cai teb chaws Nplog no ces peb teb chaws Nplog no mas peb txiv neej, peb txiv neej yawg nyob teb chaws Nplog no mas peb tus poj niam yuav tsum ib nyuag nyoo zog tus txiv neej na yom. Qhov yog los nyoo, qhov tsis yog los kuj tsis nyoo los kuj tsis ua cas, tab sis thwm tias tus poj niam no mas yuav tsum qis zog tus txiv neej na. Tab sis nej teb chaws Amelikas koj ces nej siv nej txoj cai Amelikas los khoo, nej txog teb chaws Nplog los nej coj nej txoj cai. Ho nej teb chaws Amelikas los nej coj nej teb chaws tim koj txoj cai ces nej coj los yuam peb cov no ces zoo nkaus li hais tias yuam tsis tau na. Piv xam li hais tias, tsis piv xam na, ib yam li koj twb pom pom ib yam li ntawm Maiv Lauj Tswb yom. Kuv kuj tsis paub tias seb koj ho coj li cas na, tab sis ntawm Maiv Lauj Tswb mas nws siv txoj cai li no los khoo kuv no na yom. Ces lub neej thiaj pes pais tsis laib qhov no thiab. Mas koj ua muam los sis niam npawg thiab koj txhob tu siab koj txhob chim thiab. Hnub no yus los sau khoom tas ces yus pais rov qab pais vaj pais tsev pais ntsib kev noj qab nyob zoo haus huv xwb na. Es txhob chim thiab, yus tau lawv txoj kev hluas hluas ces yus ho txhob chim thiab txhob npau taws thiab na. Es pom tom ntej zoo ho yus mam mus tham, ho tseem tsis muaj no kav liam ua siab nyob twj ywm na. No ces ua yam li Maiv Lauj Tswb na, txhob ua li Maiv Lauj Tswb es mus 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 ib ntus es mus tsis kawg rov qab ntaus ntawv hu xov tooj los thab plaub sib cav sib ceg hu los thab seb yus puas tham nws dua. Kuv tias nrauj lawm ces nrauj tiag tiag na niam kub na. Kav tsij mus tsev mus hlub me tub me nyuam. Yog hais tias pom tus twg zoo los kaj ntug tag kis sau siab hlo mus hlub lwm tus na, kuv hais ntawd rau koj muam los yog tias koj niam npawg thiab. Es tham li no rau koj muam na.